Noswaith dda a chroeso I Sgorio. Rhaglen lawn dop ar eich cyferchu heno gyda'r diweddaraf o Bêl-drod Cymru a rhestr fer gôl y mis. Fydd y chreuwn ni gyda'r uwch gyngrair ac am y tro cyntaf ers sawl tymor mae yna ras glos am y bencampwriaeth. Pwynt yn unig oedd yn gwahanu'r Seintiau Newydd a Pennod cyn y penwythnos. A gyda thîm Rhys Griffiths yn waren gynnar amser cino dydd Sadwrn, roedd yna gyfle iddyn nhw neidio i'r brig cyn i'r Seintiau gicio pêl ganol pnawn. Rhys a Brysisi. Llwyddo I gadw'r meddiant. Cael McCarthy, croesiad dwfn di hwnna. Teg at Lee Jenkins yn y canol. Ben Fawcett yn tar ar postyn. Am gyfle fyna i'r ymwelwyr. Fawcett a'r peniad. Taflad hir I Hwlffordd. Lee Jenkins mewn i'r canol. Ben Amon yn troi'n dda. Acrobataidd gan Amon. Ac mi oedd yn rhaid I Adam Prisbeck arbed. Kane Owen. Chris Venables yn trio'r sotliad yna ond yn ildio'r meddiant. Greg Walters yn clirio. Ben Amon ydy'r unig un fyny'r cae ond mae Ben Amon wedi cyrraedd y bêl gynta. Mewn i'r cwrt cosbi o ongl dyn. Adam Prisbeck yn arbed. Ben Amon yn gorfod mynd I hun o fanna. Doedd ganddo fo ddim cefnogaeth. Hwna wedi darllen. Un Watts ar peniad mlaen. Odi hon di disgyn I Chris Venables yn y cwrt cosbi. Venables yn cael ei ergyd o. Ond Zach Jones wedi darllen hi. Rhaid canmol. Chris Venables yma na manteisio ar y bêl lac yn y cwrt cosbi ac yn creu'r lle i'w hun. Mae'n gyfle fan hyn I Hwlffordd greu argraff. Iori Humphreys ar ymyl y cwrt cosbi. Humphreys mewn i'r canol. Kane Owen a'i droed yn y lle iawn I rwystro honna. Gem gyfartal Pennod yn golygu bod cyfle i'r Seintiau agor triphwynt o fwlch ar y brig. I wneud hynny bydda angen buddigolaeth yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd. Tîm roedd y Seintiau wedi curo deirgwaith yn barod y tymor hwn. Ryan Brobl. Edrych am yr hediad gan Wilson. Wilson wedi mynd y tu hwnt i'r amddiffyn. Wilson! Da ni mond I chwarae munud a hanner. A mae Adam Wilson wedi rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen. Y bas yn hollti'r amddiffyn. A mi redodd o, wel, yn lle chwraidd y tu ôl i'r llinell amddiffynol oedd yn sgwar. Craven, lle gael ei greisiad I fewn at Lewis Rhys all o droi. Cyfle fan hyn I Elliot Evans. Evans union i'r sgôr. Sgilia hyfryd yr hen ben. Y profiadol Elliot Evans. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae mae'n gyfartal. Seintiau Newydd 1. Myfyrwyr Met Caerdydd 1. Pasg. Bêl I gyfeiriad Wilson, a mae Wilson di chyrraedd I eto. Wilson o arbediad o'r safon ucha gan Celland Absalom. Ac yn debyg i'w gôl, Adam Wilson yn dal am ddiffyn y myfyrwyr yn sgwar. Bydd o'n siomedig na sgorio ddoi ail yma na. Brobl. Gyrru am ymyl y cwrt cosbi. Ac yna'n canfod Wilson o gwaith da gan Ryan Brobl. A mae yna unwaith eto I gael y creisiad I fewn. Y peniad a Dan Williams o arbediad a Oti sydd yna! A mae hwnna'n cyfri o arbediad yn y lle cyntaf gan Celland Absalom. O mi oedd Medi Oti yn y fan ar lle I gasglu'r briwsion I roed y Seintiau Newydd yn ôl ar y blaen. A mae gach I fyny at Oti, ond chi bas hefyd Smith, wan tam yna le'r ochr bella I Ryan Brobl mae Oti yn y canol, mae Wilson yna hefyd y bêl yn sgwar at Leo Smith, awgrym o ergyd, Smith ar ergyd o arbediad! O, arbediad campus gan Celland Absalom. Oedd hwnna yn mynd fel saeth i'r gornel bella. Hanner ffordd union drwy'r ail hanner. Gig gornel yn cael ei chodi fewn gan Marshall Redmond allan at Brobl nôl I mewn y dawi. Yn edrych am yr hogiau mawr yr ochr bella Pasg yn un ohonyn nhw a Danny Davies! Dyna'r drydedd, dyna'r triphwynt ddyliwn ni.
Mae'r myfyrwyr wedi amddiffyn yn lew. Dy'r bel yn ôl gan Josh Pasg a Danny Davies yn gwbl sicr. Brobl yn ei chodi hi at Sac Clark i fyny'r cwrs. Clark ar ergyd! O'r arbediad yn ein gwych unwaith eto gan Cellen Absalom, sy'n sicr wedi cadw'r sgôr i lawr yn hyn y pnawn yma. Os ymlaen i Davies sy'n dan bwysau gan Ross White. Twtliad wych i lwybr Matty Hill. Mae mewn i'r cwrt Cosby, mae Louis Lloyd ar ras ar draws y cwrt 6 a mae Josh Lock yn oed y cyfeis ar y blaen. Symudiad o'r safon o'r cefn i'r blaen. Chydig dros 5 munud wedi chwarae. Mae'n 6 gol y tymor yma i Josh Lock. Cofi sy'n ceisio dyblu mantais rwan. Mewn â hi, teg at Hudson yr ôl Pennod. Di ddim yn cyrraedd. Yr ergyd dod i mewn, teg at y postyn agosa. Gan Ryan Sears ar golwr ar flaenau draed. Joe Fo. Mlaen teg at Louis Lloyd. Dan bwysau gan Harrison. Mendes. Chwipio'r groesiad gat y postyn agosa Matty Hill. Ac yno i rwydo ar ail. I Gynarfon o Adam Davies. Ail gol yn erbyn y bala y tymor yma. A blaen toed ydi tro yma. Y golwr ddim yn delio fe. Owen. Yr ddau Matty Hill i'r cwrs Cosby. A mae'n cyfle i Louis Lloyd. A dylai fod i sgorio. Matty Hill i creu y ddwy gyntaf. A bron iawn o greu'r drydedd. O gyda'r blat i Louis Lloyd. Davies yn chodi fyny chwilio am Matty Hill. O bydd o'n gryfach na Eddie Clark. Hill mynd i hun y tro yma. Ar ergyd bron ac i'r golwr ar draws. Hill. O, diar. Dylai fod i roi o'n anghefn yr hwyd. Lock. Chwilio am rydiad Louis Lloyd. Gyffyrddiad ar ergyd o'r bediad o Dido gan y golwr Joel Torrance. Mae'n hanner cyfle mae Lloyd angen. Dyna mi gafodd o fanna. Syni ar draws tuag at Morgan Owen. Y gyffyrddiad cyntaf yn da. Mor Owen, draed cyfle am y drydedd ar bediad wych gan y golwr. Cadw bala yn y gêm. Yn ddisgilio fanna gan Morgan Owen yn wych. Mae'n fyny tuag at Newell, mae tu cefn i Sears. George Newell ar cyfle! Yn mynd heibio'r postyn pella. Y dyna di noson bala di bod heno. Abadaki'n ceisio ddibio i Joe Fo. Abadaki dal ar meddiant ar Pennod i mewn i nghefn yr hwyd. Oddi o'r dalcan Louis Robles. Gyda 10 munud o'r 90 yn weddill. Mae Louis Robles wedi rhwydo i gol gyntaf o'r tymor i'r bala. Josh Lock. Yn ergydio. A'r golwr yn greu smonach llwyr. O'r ergyd ag gan Josh Lock. A mae o wedi rhwydo i ail gol o'r gêm. I sicrhau'r triffwynt i'r cofis. Y bwlch yn agor ar y brig, 3 phwynt o fantais bellach i'r Seintia a gêm wrth gefn yn erbyn Caernarfon yn Sbar hefyd. Bydd golygon Hwlffordd ar gau'r bwlch am yr ail safle. Mwy o'r uwchgyngrair ar brif adran i ddilyn wedi'r egwyl. Ond cyn hynny, uchafbwyntiau gêm fawr y penwythnos yng Nghyngrair y De, wrth i'r ddau uchaf gwrdd nos Wener. Wedi 21 o gemau, roedd Llanelli ac Adar Gleision Tre Thomas yn rhannu'r brig ar yr un nifer o bwyntiau. Bydde buddugoliaeth i'r naill neu'r llall yn ergyd fawr yn y frwydr am y bencampwriaeth. Taylor Jones ar gig gornel. Ty post y pella, cael ei benio lawr. Ac yn ffodus iawn i Harry Irving, oedd y peniad yna gan Gerard yn syth ato fe. Danny Williams. Cam i fewn, heibio i Baldock. Williams yn mynd am y gornel ucha. Am gyfle i Danny Williams agor y sgorio. A'r cici cornel yma wedi peri problemau i Thomas. Hyd yn hyn. Ac mae hwnna wedi rhwydo gan Cronin. Mae sawl gwaith. Mae'r cwestiwn i gael ei ofyn o'r darnau gosod. Thomas ddim yn dysgu gwers. Eason dal i fynd i cael lawr ar Dave Vincent. Vincent yn llwyddo i gael y bil. Heibio i llinell amddiffynol. Llanelli.
A mae Thomas di ennill cic o'r smotyn. Edward di cael ei lorio yn y cwrt. A nawr mae'n gyfleu Thomas. Gareth Tedstone yw prif sgoriwr. Thomas tymor yma. Ac mae'n gyfartal. Gwahaniaeth goliau. Oedd yn gwahanu'r tîmau yma ar frig Cyngor y De yn dod mewn i'r gêm yma. A does dim yn ei gwahanu nhw ar hyn o bryd yn y gêm. Yn i'r canol at Eason. Henry Jones, mae fe'n gallu creu. Henry Jones yn mynd am y gornel isa. Llanelli yn ysu i ennill y Gyngor ac ennill dyrchafiad tymor yma. Fflach fel sydd angen yn nhw heddi. Dim newid ar y brig felly gydag 8 gêm ar ôl. Canlyniad arwydd o cal tua'r gwaelod yn unig gêm arall y penwythnos wrth i Cwmbran Ciltaidd godi o'r ddau isa drwy giro Goetre United. Sy'n ymgyrchol o Phillips di cefnir yn ddiffyn Phillips codi dros ben y golwr i gefn yr 8. Hwna'n gol wych gan y Flint a Jake Phillips. He Watts, mlaen tuag at Owain Jones. Sotliad hyfryd at Ben Armon. Nôl at Owain Jones yn y cwrt Cosby. Owain Jones ar drydedd i Hwlffordd. Jacob Owen yn gleirio. Owain Jones yn cael blaen i droed iddi. Ben Armon yn curo Lewis Bates. Mewn i'r cwrt Cosby o Ben Armon yn mynd. Rownd y golwr mae'n 5 Mae glawi o golau fan hyn yn Hwlffordd. Eason, y chwaraewr newydd. Mewn i'r canol. Cael ei rholi dda gan Danny Williams. Oddi ar ei frest am gol. Mendes yn sgwarat. Buck i gefn y rwyd a dyna ni siawt. Dim gobaith i'r golwr. Seintia wedi cipio'r bel mewn lle peryglus. Tymor yn mynd i hun o belltar a Tymor wedi rhoi y Seintia ar y blaen yn barod. Dyna ni restr fer gol y mis, felly. Fe gewch chi ddyfalu pa un. Bydd Owain Tudur-Jones yn dewis fel yr enillydd yn ein gêm fewni ddydd Sadwrn. Reit, at hanner isaf yr uwch gyngrair nesaf gan ddechrau gyda Llansawel yn erbyn Aberystwyth. A gyda 8 pwynt bellach yn gwahanu'r tîmau, bydde buddugoliaeth i dîm Andy Dyer yn gwthio Aber yn agos iawn at y dibyn. Dewis gan Liam Walsh fan hyn o ran taldra John Owen. Owen yn cael cyffyrddiad iddi! A mae'n gol i Aberystwyth y munudau agoriadol y gêm. Gwych gan Aber o'r tafliad hir. Y gic acrobataidd gan Bradford. Thorn yn gorffen i gornel ucha rhwyd. Aberystwyth ar y blaen. Camgymeriad gan Gammond. A mae'r bêl eto gan Patterson. Patterson yn ergydio. Arbediad gan Fuller. A mae yna gam sefyll pen pella. Ond Rico Patterson yn cael ei hunan yn rhydd i ergyd isiel. Oedd angen yr arbediad gan Fuller. Thorn ar bêl hir ymlaen. Oedd eisiau honna gan Sanca y peniar achos oedd Flint yn rhydd. A mae Flint y bas yn wych at Patterson. Patterson ar ei drod chwith. Yr arbediad ie gan Fuller a Evans yn methu gorffen a Sanca sy'n clirio. Ond y bygythiad eto gan Patterson. Kieran Williams, mae Osment yn galw, a mae John Owen yn cymryd y cyfrifoldeb. Dyma Rickard i'r lle mae Walters yn disgwyl. Walters! A mae oddi ar y llinell gan Bradford. Ond cyfle gwych i Tom Walters i ddod ar sgôr yn gyfartal. Rickard yn ailgylchu allan at Dyer. Dyer yn croesi. Rickard, fel yn cael ei daro lawr. Jenkins at Demery. Demery, croesiad da! A mae'r gol wedi dod. A Williams sydd wedi chael ei. Kieran Williams yn isiel ar ei drod chwith yn cyfeirio'r bêl tu hwnt i Sebastian Osment. Mewn i'r canol. Fuller yn acrobataidd, ond yna ar ei nôl a mae mewn. A mae Jack Thorne wedi sgorio unwaith eto i Aberystwyth. Yn croesiad neu ergyd.
Wel, dim ots, achos mae'n nghefn y rwyd yma Aberystwyth ar y blaen yn dathlu pen pella o flaen I cefnogwyr. Kieran Williams, Bale dros yn amddiffyn. Mae Payne yn cyrraedd na gynta, Jasper Payne. At Demery ar ergyd yr arbediad gan Osment. Nôl i'r canol, ac Osment yn dal. Peniad Bradford sydd â Demery. Yr arbediad yn un dda gan Osment. Anghydweld rhwng Osment a Sage. Ond Aberystwyth yn dianc dros dro. Ond Demery yr asgellwr unwaith eto'n creu problemau. Evans I Aberystwyth wrth iddyn nhw droi amddiffyn yn ymosod. Rhediad o ganol ca gan Iwan Lewis. Wel am ymddangosiad I Iwan Lewis. A dyma Evans! Evans am y drydydd! A mae Evans yn sgorio! Jonathan Evans! Prif sgoriwr Aberystwyth yn sgorio'r drydydd i'r ymwelwyr. Y croesiad o'r dde yn gampus gan Lewis I drad Evans. Dim ond angen iddo fe gadw I ben ar Bale yn isel, heibio I Fuller. Cian Jenkins, casglu'r Bale ar yr ochr dde, Sanka yn croesi pwysau ar Osment, mae'n I methu'r Bale! Ac mae'n nghefn y rhwyd, a bydd Jasper Payne yn ei hawlio hi. A mae Llansawel nôl yn y gêm. Jasper Payne sy'n hawlio'r ail I Llansawel. Dyw'r gêm ddim drosodd. Roedd na hen wyneb cyfarwydd i'r gyngrair yn y dygawt i'r BARR ddydd Sadwrn. Andy Legg yn dychwelyd fel hyfforddwr, tra bod Steve Jenkins yn symud I fyny grisia ar Barc Jenner. Mae Robbie Wilmot yn codi ben a chodi'r bas hefyd. Y peniad ymlaen. Lawr I Hulbert, y flic, McLagan, y bas wrthol! O, na chi gol o didog! Un o'r goliau gorau welwch i'r penwthnos yma, a Keenan Patton yn ei sgorio hi. Symudiad o'r safon ucha gan y BARR. Oedd hi'n bleser I wylio hon yn cael ei rhwydo gan Patton. Dim angen trwyddau proffesiynol y weithan i chi ddefalu lle mae hon yn mynd. Phillips ar tafliad, y cyffyrddiad gan y golwr a mae'n syth mewn! Ac mae'n cyfri hefyd, fe ddath I oddi ar law y golwr, ac mae hynny'n golygu bod hi'n gol ddilys. Tafliad hir Jake Phillips, a mae honna yn gol i'w rwyd I hun gan Liam Armstrong y golwr. 32 funudau I chwarae, ac I gornel yn cael ei ffenio yn erbyn y trawst, a Sainty sy'n rhwydo, mae'r BARR nôl ar y blaen, a ble oedd amddiffyn y Flint, dwedwch, wrth I Sainty a Maggots yn ddathlu. Nid yn unig peniad rhydd I William Richards, ond hefyd Sainty ar ei ben ei hun I rwydo. Wilmot. Bas hyfryd ar ei droed chwith, a mae'r amddiffydwr di neidio mewn sy'n golygu bod Evan Press yn glir. Press I mewn i'r cwrt. Y golwr yn ei gwiro hi I lwybr Keenan Patton sy'n sgorio am yr eilwaith braw ma, a gyda llai na 20 munud yn weddill, dos bosib bod y pwyntiau'n saff nawr i'r BARR. Gyda'r Flint a Llansawel yn colli, cyfla euraidd felly i'r dre newydd godi allan o safleoedd y cwimp, ond nid felly bu hi. Jack Kenny'n rhwydo gol fler I roi cei cona ar y blaen. Roedd tîm Billy Painter wedi colli'r 4 gêm ddiwetha, ond roedden nhw'n feistri corn ar y dre newydd a bu'n rhaid I Julian Schwarzer Garcia arbed gan Rhys Hughes a Ben Nash I drio'i cadw yn y gêm. Ofer fu'r ymdrechion wrth i'r dre newydd fethiau ennill am y drydydd gêm ar 10 yn olynol. Penwythnos arwyddocaol i'r 6 isaf, ABER yn cael bwlch a'r lleill I gyd yn closio ar y gwylod wrth iddi ddechrau troi'n ras rhwng ceicona a'r BARR am y seithfed safle. At y brif adran, ac ar ôl ennill dyrchafiad i'r gyngrair eleni, un o straeon mawr y tymor yw llwyddiant Llansawel, sy'n ail yn y tabl ac mond wedi colli 1 gêm hyd yn hyn. Roedden nhw'n croesawu'r seintiau newydd i'r hen heol, y tîm arall sydd wedi gosod ei stamp ar yr adran, wrth I ail wynebu trydydd. Phillips. Canol Lexi Jones gafodd gyffyrddiad Chantel Tymor. A honna heibio'r postyn allan am gic gornel. Wedi cyrraedd Alison Witts ar ymyl y cwrt Cosby, Laura May Walkley. Yn croesi tu ar canol, mae yna beniad yna gan Maia Owen. Tafliad
i'r tîm cartra. Chwaraewch ymlaen, medda Charlotte Carpenter. Laura May Walkley fewn i'r cwrt Cosby. Ac mae yna gic o'r smotyn wedi rhoi yma gan Charlotte Carpenter ar y drosedd yna ar Laura May Walkley. Powell. Powell. A honna yn hawdd heibio i Becca Elliott. A Lucy Powell yn rhoi y tîm cartra ar y blaen yma ar ddiwedd yr hanner cynta. Francis Jones yn dal i fynd, heibio i ddwy mewn crys coch. Olivia Buckland gafodd y cyffyrddiad. Ac Olivia Buckland yn ennill cic rydd mewn safle da iawn i'r ymwelwyr yn fan hyn. Mae yna Gerdyn Melyn a wrth gwrs Cardyn Coch. Laura May Walkley wedi gweld Cerdyn Melyn am gicio'r bêl i ffwr yn yr hanner cynta. Chantel Tier ceisio mynd heibio i dair mewn coch. Maria Francis Jones yn bwydo Tier. Tier yn cael y gora i fewn i'r cwrt Cosby. Lexi Jones sydd yno. A mae Lexi Jones wedi dod ar seintiau newydd yn gyfartal. Gwaith da i lawr y dde yna gan Chantel Tier. A Lexi Jones yn unioni'r sgôr yma. Grace Dunkley. Lexi Jones. Chantel Tier sydd yno yn y cwrt Cosby. A mae'r bêl na'n cropian dros y llinell. Y bas yna'n hyfryd yn canfod Chantel Tier. Jess Denscombe, honna yn uchel ymlaen. Mae heibio i Tiggy Webb. Megan Curl i mewn i'r cwrt Cosby. Curl yn erbyn Becca Elliott. Ac mae Megan Curl yn eilydd wedi sgorio i gôl gyntaf yn y gyngrair y tymor yma i unioni'r sgôr yn yr eiliadau ola yma yn Llantawel. Gyda ail athrydydd yn rhannu'r pwyntiau, roedd y drws ar agor led y pen i Gaerdydd gynyddu'r bwlch ar y brig a dyna'n union nathon nhw drwy giro Abertawe. Lily Billingham yn rhwydo gôl gampus i'r pencampwyr. I'r graig yr awn i nesaf a Cara Jones ddechreuodd y prynhawn efo bang gôl hyfryd ar Exam ar y blaen. 3 munud i mewn i'r amser ychwanegol ac fe arwyddodd Eva Suckley i ddod ar sgôr yn 2-0 ar yr hanner. Caris Bufton darodd yn ôl ar ddechrau'r ail hanner gyda'r gôl hyfryd yma, ond oedd ei ddim yn ddigon i'r ymwelwyr wrth i'r Exam rwydo 5 gôl ychwanegol gan gynnwys hat-trick i Eva Suckley. Mae yna 2 gêm ganol wythnos i ddal i fyny ar gemau wrth gefn Abertawe yn erbyn Llansawel a'r Exam yn erbyn y Seintiau Newydd, gemau alla benderfynu tynged yr as am y 4 ucha. Dyna'r cyfan am heno. Fe fyddwn ni nôl gyda 2 gêm fyw ar eich cyferchu dros y penwythnos a'r cyfan yn dechrau dydd Sadwrn. Gyda gêm enfawr yn y ras am y bencampwriaeth yn yr uwch gyngrair, y Seintiau Newydd yn erbyn Pennod ar-lein ac ar eich teledu clyfar am hanner dydd. Ac yna dydd Sul bydd tlws cynta'r tymor yn cael ei godi wrth i Abertawe a'r Seintiau Newydd gwrdd yn rownd derfynol tlws yr adran. Y cyfan yn fyw ar S4C ac ar-lein pnawn Sul. Fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf gyda'r holl uchafbwyntiau, ond tan hynny, nos da.